La sa leo mo. Bye. Oi, bye. Ya, ya, ma, ya. Bye. Na mask la doh te mo, bye. Na mask la doh te, bye. Bye. Yo. Ya chan en deu cha. Kan en nai lou cha. There seems to be some technical difficulties, so I request everyone to wait patiently until those are solved. Bai, jong ke la kidi. Hoi ta ka toi be. Sim de nu ko mai. Yen ma ka pa ma ni ma. No, no, no. Tu be. Chavang Kut kipan tai chu. Wi khan en ta be. Chavang Kut is kipan tai. Hello. Chavang Kut akipan e. Tai mang non ta. Ya mai la. Aman bun ni. Ai, Arong sung hi, i ga he diu, i ga he diu a. Announcement leo khat in kinei lou in. Hichu hile tu chu. Bai, ve tang. Na phone a view, na phone a. Na phone a ve tang live na. Audience favorite. Koima vet lou chu. Hiche title pu dinga nadei ho chu public hon, hiche langa khu voting booth aum in, hiche a khu ballot paper kichoh uva. Idei sah pen. Jessica Guite, hi. Koi isah pen uva. Hi, hi, hi. Ama chu vote pe. Jessica Guite. Chavang Kut kipan e. Hong jao. Live. Live ma. YouTube a. Mark Sudai. Nang koi san, nang koi lak te. Hoilai hon hi ham. Ya mai la. Plan na. Hello, hello. Comment khom. Ni siam ni, ni siam. Ni siam ni. Comment khom pai no. Anuam e. Ava nuam lou e. Anuam e. Hong jao, hong jao. No, ai lam te hi. Yam dek bang la mo. Nom nam. Mo. Network problem. Network problem. Ka phone hi ahoi mo jeh a, akiche lou ahi bou e o. Ava nuam e, ka phur lutuk. Ka phur talu. I phur chon ro kal ro. Hoi nge i om. Na tu ga ka ron try don mi. Woi! Keanu jong alam e. Kama bon thei lou. Ka jou jou ka sei chu. Ama ko. Ai. Ama hi mel hoi pi. Nal lua. Mizo tong chu i va thiam e la. Mizo tong chu ka thiam vak lou. Veo lam ho. Wow! Jesus Christ, amen. Hoilai ha. Manja, this is Manja, Karbi Anglong, Assam. Mizo K-boy. Hoilai hon nahi mo Jessica? pan jao, wow. Lamka. Nanghon ma, naman lou mo? Class 1 ding lou. Bye. Bye. Hi cho. Bye, hi cho. Bye, hi cho. Game, game, have fun. Ai, bang mun le bang message tho dei hoi mo mo tho. An ne ta mo mo an. No jan lou mo Lamka lam te na Chavang Kut. Nang boi mo che bai. Na mel hoi e. Nang boi mo che. Ha? Chen de nu la bang ta. Ai, ka mang lou, in a ka um mai mai ani. Ka mang lou, in a ka um mai mai ani ti. Aha, ava poi ve. I mang du chuan lou ka ron a tu ka. Manja ha. Yo, Keanu jong lam hi chu. Chu khu Keanu hi chu. Ka jou jou ka sei. Kichai kit ta. This is my brother, this is my brother. This is me, this is not me. Happy ana ama pa jam ta. I would like to request on the stage Sri Gautam Hanse, Committee Chairman, Manja. Engtin nge Mizoram a especially the upliftment of Manja town as a whole has been very appreciated. Ah, sot don. Please, I request your presence on the stage. Kum non cha bang chi de kum non cha. Honor you. Kum non cham pai di, tu kum pai no lou di. Christmas, Christmas chilam cham pai pan di Mizoram. Deputy Director, Engtin ka ron Sir, you are a bureaucrat who is an inspiration to all us young Motor a ka ron kal don mi. Nangma bula kha. Aspire to become as successful as you. I request your presence also on the stage. Center Fresh, Center Fresh ahi hi chu. I would like to also request Pastor Thangthang Houbung for his presence on the stage as a leader of the church community. And also Pastor Thonggin Doungel, I mean Reverend Thonggin Doungel on the stage, so that we may honor your presence. Ha? And Sri Lengin Singson, President of KSO KAAC. Mel tha tam lutuk. Ha? Mister Kamithang Haokip. Kal lou ang. Mizo ka hi poi, Hmar jong ka hi poi, Thadou ka hi. Aish, nangma Thadou taro. Nangma Thadou ini le. I mel atha. Number send ro. I number kha ron send ro. Inbox a kan text ang. Subscribe, subscribe, come on. Text no, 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 thang. Khonom a na pai chiang a video hon siam in o. Okay, okay. Sri Zanglun Hangsing. Ei pa hi mo, ei pa hi mo. Ngan ja hai hai. Ngan ja hai hai chu, ngan ja hai hai hi chu. Ama hi drinking master. Ama hi hi le addict. And Mrs. K Vaiphei, please. K number 4 addict. K number 7. Ka lom e, nang po i mel a tha lutuk e. Asa min call joma ka buai ka busy lutuk e. Thang Milian hi. A call de. Eh, ni nunga mo mo mai de. Call de nunga mo mo. Call di, call di. Live live. Thang Milian ba call di bai. Number nunga mo jang call di. Manja nula ho kamin lou biak ro o. Mel tha atam lutuk. Zolian ho po atam hilai muna. Zolian ho po atam. Enge ti hai an ro. Kul ming bi bai. Amu e be mu. Sara khamin lou biak. Tu Sara nge. Tu nge Sara. Ka sa lou le. Ni tahsan lou khat hai, I am Thadou. Thadou ni hi jong le na mel hoi. Mizo ni hi jong le na mel hoi. Tia de. Hiche operator langa kona deisah chu hile, Jackpin khu Sarah anu pa Simpson. Bou chi ding ahi e. Ape pa hilou. Anu pa bou. Tunge Sarah keipawh ka hrelo. Flamingo My phone is busy. Hospitality Ka phone busy. Center Guwahati. Sarah mo. Ama hat mana hin kila pai pai ding. Sarah chu ka mu lou le. Mihring an tam lutuk a maw. Koi nge Sarah pawh ka hre lo a. After this, I would like to request a speech by our special guest, Sri Kimchi Boy. Mihring hi an tam lutuk a, Sarah pawh ka hre lo. An mi hriat chuan a paih dawn. Hei hi, hei hi ngan zah dik. Nuam na sau ve. Nuam a si dei u ni. A poi lo, a poi lo. Tun nungak Kimchi Boy, ama phat hon ka hin pe. Single he, single. Double chu double. Triple hi chu. Double chu double. As ka phone hi hoi mo de to hi. Va a hoi mo jong va chu. Ka mel hoi am. Ka hoi am, ipi to ke lo, ngau to ke lo, jong to ke lo am. Nama ki zuan. Chavang kut jang i chi. Ma si dai nang ko mo. Hello. Kan pui diam. Kan pui diam. Wa. Koi no mo. Tuni kut na bon chikevin kut chibai kan bol in ahin. Chule, tuni This is my childhood town. Pathen. Ken iti a nuam na sau ve ka ti em. Nuam na sau, na sau ve. Buaina, buaina i ve. Oh, ba puyo. Matu na kana, kana ge no. Ken na sang pai pai. Love from Mizoram. Love you back from Assam, Karbi Anglong. Warm welcome to all the dignitaries who are sitting on my left, on my right, and also to all the audience. Anom thu e, hung jao, hung jao, Jessica. Lovely cute boy. Buai nai ve, buai, buai thu e. Ei, pa kha. Pam sa hai hai. Just joking. Lakh khat ga zep la o. Okay. Ka phaksan no te. Audience demand, which is always the majority. Hile, ei pau ven sei tau te. Kei hi kamin na het sau jong le, neo khat introduction hung kibol ing ting, Kimsi Tuboi kahi in, tu pet na hi Flamingo Institution Guwahati a, hicha hi Managing Director kahi in, kapa chu na het sau hi ding in, Limsa Jangnu Tuboi. In, tia chun, hin ve hin sei leng, hiche nikho hi committee chan 15 years tabang hi, gampam a kana um ahin na, kana toh lai a chu. Hiche tabang khu dong hi, adin chu anangin ei ho ngap lou chu ite kan kou ding ong. Instagram ham, WhatsApp ham, anei ho hel vang chun na kan kou thei a. Ei hi koi ha. Yamai la. Kaman kha lou hitan. Hile kahung, langa pat a kahung hai a, hile corona hi chet kit, corona lai a chu la, hita chu kikhop khom lou, kibol kit lou ahi in, het khel lou le. Yamai la. Yamai la. As, la sa loi loi leu na. Lam diu chu. Chepa hi na. Chepa hi na. Mi glut ve hi chu. Class 5 fail hi chu. Tun ni hung la o. Lamka hi na lai. Jani a chu Mizoram a kon la ka thi chu. Kitu va hi la na kan pui di hi a. Ai ya. Bill a pe. Tulai khang a hi, i ve na le youth ho hi, jat na, jat na ho, jat pe ho, chon da na, i pati ke bol chi ham. Ai, ai, hello, ding i tam diu. Yamai la. Ai, bye. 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 Eiho, Nula ho an au char char a ka kal du lou kati. Dot ka sei. Hoi ham, hoi ham mo, aham nu chu. Aham nu chu mo, kan zoom di chu, ahivang camera ho lou, hoi lou. Hei hi, hei hi. Hilai mi hi aham char char. Hilai hi. Camera. Camera tha lou. Tuni Birkhothir a ka gache a. Ka um lou phat a na gache na. Yamai na. Alam gei na lom lom ve, la sa loi loi van lam loi loi vo. Beng sang lutuk. Jessica number thot tang a. Wah, ka loi pan neh thei ei pe ding. He, neh thei. Neh thei, neh thei. Number 4. Tui ding ako. Na camera ta. Sa me, phone ni chopi ve. iPhone chopi, iPhone. I'm garib, I'm very garib. I'm very garib, I'm very garib. iPhone lei se ko, iPhone, Jessica, iPhone. Second hand hela le. Na jat lui pen piao. Wah. Wah. Khushbu. Poda da ka ke. Me too, iPhone lover. You too, garib, I too garib. Instagram a follow, Instagram a. Where is lovely cute boy? Where is lovely cute boy? Comment, comment. iPhone lei se go happy takin. Alim na lom lom a. Ka loi ten pia ken sum nei lou. Koi nga ka nei lou, ka loi hon ei chopi. Ma? Chepa hi mi glut ve. Kei jong numei ahin de um kha le ko ong e. Love you, cute boy, game over. Comment ro, acha ding ha comment to che nge. Sticker cheng mai le ka ti lou o. Karon chou hana mo. Karon neng ang chu. Mouth fresh he. Number 4 hello, mouth fresh. Pai pi ba don de. Min tun na lo de. Ka nunga nu. Tun na dim ta. Ka to dan ha. Ka to dan. Pak khom ei ti, i thil pak chu. Enge pak pak, enge pak pak ei ti. Thank you so much. Ron hai ro. Next, we have a performance by Hungin Cultural Troupe. Before the performance, I request Tona Churi. Mr. Seiling Haokip, Finance Secretary, KNA Karbi Anglong, Bai, na min ga sei o, bai. stage for the presentation. Angai doma, angai doma. Kei ka min ahile Zabi ahin, Khonung a khon kahi e. Agong, agong hi chu. Tua hiche presentation kichai ding le Bunglen Cultural Troupe hon. Rap lang. Lam loi loi leu pha dia. Ipi jong hop hop hai kati chu. Masan mo. Kati chu. Jessica ki ai kha. Tua hin Bunglen Cultural Troupe hon. Mi gong ho chu aha le tiu. Jessica ki a noi kha ki a noi. After the performance by Houben Cultural Troupe, we will have a speech by a special guest, Shri J. Phangcho, social worker. I would like to request the Susan then again to be on standby after that. Lai okay le pai. Kei jong epi kit na. Instagram a 1000 follower hi kile ke live thei lou. Ka fak le ro. Akipan ha na e. Hichu o ba. Lam tau. Sam ve, pai di lu ma ya. Ekso. Pai lo de. Ka video na ban diam. Ya mai lo. Piano jong lam a chu. Hung ka lam khom hiti. Ka tha a nom e. Hung o, hung o. Lam e te eini. Couple dance bol e te. Va ha ka to na ngol. Ka tai be yang tu bang ka tai be ba. To yang to yang ma la. Wa yang ka tai be. Wa lo. Go! Go! November 1 chu ani a mo. Mahse, voi in chu akipat ni jan ani chu. Naktuk chu ani pi ni ani a. Hey. Ya, nun mo lo mo bai. Mo lo. Apa la ko mo. Yes, Karbi Anglong a jong eimi ka dim u ahitai. darling nu, i kho Jessica kha kei darling nu. Ava fiah lou ve. Mahse ka phone hi atha lou. iPhone min lei tir ro, a fiah i duh chuan. Bai, ka biang kiss dia bai. Bai, ka biang ko. Ka biang ko bai. Room a ka mu thei lou. iPhone min lei tir ro, chuan i mu thei ang. Hey, Jessica la jam mang hitam, Keanu chu. Keanu kiti ti la nang asa ham. Yo! For their performance, showing us diversity of our culture. I bialnu mo kan en til don nem. I bialnu chu. Hei hi, hei hi. Nangma bialnu hei hi. May I invite him to address this gathering? Hei hi bialnu. Amel tha tero. Kuchibai. Kuchibai. Ka pom. Okay. Thank you for this wonderful team of luck. First of all, I'd like to thank the chairman. Amel om lou. For inviting me as a special guest. Also, I'd like to thank Brother Isa ju kha, en tiro, isa ju kha. Chana. Oi, chana. Isa ju kha, en tiro. Mo. Isa ju kha, en tiro. Soro, isa ju kha. Yan du mi. Mo, no, no, ki mo lo. Lo de dane na. Gula. Guest of honor. Mo yer ko. Yan du mi. All right, good night, good night. Ka bialnun an au mo ka kal don o. Hey, ngainom lou. Ngainom lou, ngainom lou.